Lars Emil Johansen, suleriaaseq malillugu, tassa qinersinissaq oqaatigineqareerpoq, suleriaaseq malillugu susoqassava? Tassa ullumikkut saaffigineqarpugut siulittaasoqarfimmi siullermik partiit tallimat sinnerlugit siulittaasuisa atugaanni, taakku partiit tallimat Inatsisartuni amerlanerussutilinni tunuliaqutaqartut saaffiginnipput ataatsimit piaartumik pissasoq kissaatigalugu. Tassani qinersinissaq oqaluuserineqassammat, qinersinissamut piumasaqarnissaq. Kisianni taanna tamatuma nalerpiaani aamma naalakkersuisuninngaanniit saaffiginnissaq takkuppoq akuerineqaqqullutik qinersinissamut inatsisissami saqqummiussinissaminnut. Taava siulittaasoqarfimmi ataatsimik pugut taakkua saaffiginnissaq marluk tigoriinneranni isumaqatigiippugullu unnuup quliiluanut Inatsisartut ataatsimiiaqqussallugit qinersinissamut inatsisissami siunnersuummik naalakkersuisut saqqummiussaqarnissaat oqaluuseriassaalluni. Taavalu aamma tassunga aappaatinneqassaaq utaqqisaagallartumik aningaasatigut inatsisissami siunnersuut. Tassa qinersisoqartillugu taanna kingulleq pisariaqartuaannarpoq. Unnuup nalunaaqutaq qulingiluanut ataatsimiisuusi. Qanoq sivisutigisumik ingerlanneqassava? Tassa apeqqutaanngilaq qanoq sivisutiginera naammassinissaata tungaanut. Inatsisartut siulittaasoqarfianni uagut isumaqarpugut pingaaruteqartoq ullumikkut suliassat taakkua naammassillugu suliarineqassut qinersinissamut inatsisissaq, tassa inatsimmik saqqummiussaqartoqassaaq naalakkersuisuni inatsisissami siunnersuummik novembarip 28-anni Inatsisartut nutaamik qinersisoqarnissaanik. Taanna suliarineqassannaatsorsuutigaara, taanna apeqqut sivikitsunnguamik immaqa suliarineqarsinnaasoq oqallikkusuppallaassanngippata. Kisianni aamma taassuma saniatigut oqarnittut taanna aningaasanut utaqqisaagallartumik inatsit taava naammassineqassaaq. Aamma naatsorsuutigaara taanna pisarivallaassanngitsoq. Aningaasanik inatsisigallartissaq taanna nassuiarsinnaaviuk? Tassa ila imaappoq aningaasanut inatsit naammassineqarsimassagaluarpoq novembarip 15-ianni kingusinnerpaamik, ilaatigut kommunit tapiissut eqqarsaatigalugit, taavalu kommunit tapiissut atorneqartarput atuarfiit ingerlanneranut assersuutigalugu allarpassuarnullu meeqqerivinnut assigisaannullu utoqqaat illuisa ingerlanneqarnerannut. Taavalu aamma inuiaqatigiit ingerlanerannut tunngasut allat, soorlu peqqinnissaqarfinnut tunngassuteqartut aningaasat. Tamakkua ingerlaannarnissaannut qulakkeerinnittumik utaqqisaasumik aningaasanut inatsiseqarnissaq pisariaqarpoq, kisianni nutaanik suliniutinik ilaqarsinnaanngilaq inatsit taamaattoq, ingerlareersut ingerlaqqinnissaannut taamaallaat qulakkeerisuussaaq. Tassa Inatsisartut massakkut ataatsimiikkunnaalerput. Unnugu unnuaruutinngikkissigit. Tassami qinersinissamut nalunaartoqarpat taava Inatsisartut ataatsimiinnerat unissaaq, taava qinersinissaq kisianni piareersarneqalissaaq. Lars Emil Johansen, qujanaq apersorsinnaagavit.